Batur, Kecamatan Kintamani, Kabupaten Bangli, melaksanakan upacara melaspas dan ngentek linggih Meru Tumpang 11 Pura Ulun Danu Batur pada Rabu tanggal 11 Maret 2025. Upacara peresmian secara niskala tersebut dilaksanakan pasca pelaksanaan renovasi palinggih yang dilakukan sejak bulan November 2025 lalu. Upacara melaspas dan ngenteg linggih Meru Tumpang 11 merupakan lingga stana Ida Betari Sakti Dewi Danu yang dilaksanakan dengan sejumlah rangkaian. Dimulai dari bakti piuning tanggal 5 Maret, nunas Tirta Semeru Agung, Sapta Lingga Giri Bali Dwipa, Pusering Jagat, Pura Jati dan Tri Kahyangan Desa pada 7 Maret. Dilanjutkan mendak Ida Batara Tirta Semeru Agung tanggal 8 Maret, Caru Resigana, melaspas mupuk pedagingan tanggal 10 Maret, serta mendak nuntun, nyangling, ngenteg linggih, dan bakti ayaban tanggal 11 Maret. Pangemong Pura Ulun Danu Batur Jero Gede Duhuran Batur mengatakan, upacara ngenteg linggih tersebut dipimpin oleh Sulinggih Siwa Buddha. Sementara itu, Caru Resigana dipimpin oleh Trisadaka yang juga disaksikan Ida Dalem Semara Putra dari Puri Klungkung serta puri-puri lainnya sejebag Bali. Demikian juga dari Guru Wisesa, prajuru Desa Batun Sendi Ida Batari, serta para bakta lainnya. Pamargi pamlaspasan Meru Tumpang 11 linggih Ida Betari Danu. Linggih Ida Betari Danu santukan ampun agak rusak, dados kabecikang di hampir tigang sasih kapungkur. Amang gibi sampun maplaspas, amangkin niki mendem pedagingane. Sesampun mendem pedagingane, wau Ida malih malinggih di anu, di pelinggih Ida. Sampun apunika, sampun puput acara nglanturang ring purnama kedasa malih. Ring galah suba becik puniki, titiang nyadani saksi ring sajeroning melaspasin Tumpang Meru Tumpang 11 inggih Ida Betari Dewi Jati. Jero Gede menambahkan, Meru Tumpang 11 linggih Ida Batari Sakti Dewi Danu terakhir kali direnovasi pada tahun 1973. Selama rentang tahun tersebut, beberapa kali telah dilakukan pergantian atap yang menggunakan ijuk. Pada tahun 2025, renovasi dilakukan karena kondisi tubuh bangunan yang sudah mengalami lapuk parah di bagian belakang. Awalnya material menggunakan batu padas, namun dipandang tidak terlalu cocok dengan kondisi cuaca yang ekstrim, sehingga diputuskan untuk mengganti pondasi dengan batu lava Gunung Batur yang lebih sesuai dengan kondisi lingkungan. Dalam pembangunan tetap mempertahankan sukat dan simbol-simbol dalam palinggih agar tidak mengurangi makna. Daun pintu yang konon merupakan daun pintu dari Meru di Pura Ulun Danu Batur sebelum 1926 juga tetap digunakan karena kondisinya juga masih sangat baik. Pembangunan Meru Tumpang 11 Lingga Stana Ida Batari Sakti Dewi Danu dilakukan secara kolaboratif. Sebagian dana pembangunan yang memakan anggaran kurang lebih 2 miliar rupiah tersebut merupakan bantuan pemerintah Kabupaten Badung. Selain itu juga ada punia para bakta serta punia dari usaha dué Desa Adat Batur. Tim Liputan Bali TV.